Ia vinaka ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni bula vinaka na dau namaka sarava na iwase ni gauna vakarautaki ena Vakekeli se na noda gauna vakamacawa. Kalougata vakalevu ena siga levu nikua ni mai tiko na noda vulagi ka rau mai matataka tiko na tabacakacaka iTaukei, ka qaravi keda vakalevu sara vakabibi dua na iwasewase levu ka qarava na noda bula vakaitaukei ka vakarurugi na noda matanitu levu. Ia, da mai kidavaki tiko na noda vulagi ena siga nikua, Keiasi Vatanitawake, ka vaka tale ga kina vei Laitia Sinikuraciri, na noda vulagi tiko ena siga levu nikua ena iwase ni gauna ni noda Vakekeli. Ka rau na mai talaucaka tiko vei keda na yavutu se na kena vakasokomuni na itukutuku eso ni nodra vakatotomi ena veivanua eso rau sa vakalakova na noda veiyasana Turaga e 14 na noda vanua. Na yavu cava e davo kina na tabacakacaka iTaukei kei na veika eso e kauta mai ki na noda matanitu levu. Ka vakabibi na noda kilai keda vakataki keda o keda na iTaukei, ka da vakarurugi ena isoqosoqo levu se na tabacakacaka iTaukei raraba ka vakarurugi na noda matanitu. Kidavaki rau tiko na noda vulagi, de vinaka me rau na vakabula mada vei keda. Bula vinaka Keiasi. Bula vinaka Pio. Bula vinaka Laitia. Bula vinaka Pio. Vinaka vakalevu sara Laitia, au nanuma ni na dodonu beka mo ni na tekivu vei kemuni, rawa mada ni o ni na vakamatatataka mada na yavu ni nomudou vakasokomuni itukutuku ena veivanua eso dou sa gole kina, ka vakabauta ni sa kovuta e levu sara na yasana Turaga e 14 na noda vanua. Se cava sara mada na yavu ni nomudou gole yani mo dou lai vakasokomuni itukutuku ena veivanua eso dou sa vakasikova sa oti me yacova toka mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu Pio, vakavinavinaka ena vuku ni kena gole yani na veisureti ena siga levu nikua, ena vuku ni kena mai qaravi na katokatoni, kena sagai me rogoci ena loma ni noda valeniwale se na veika e qarava na tabacakacaka iTaukei, vakabibi ena loma ni tabana ni vosa kei na itovo vakaviti. Ena veiqaravi ni tabana ni vosa ena gauna sara ga oqo, kila ni vica na yabaki sa oti e qaravi kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Ia, ni bera ya ena vica na yabaki yani muri, ena loma ni yabaki 1974, tauyavu kina na tabana ni vosa. Mo na vakasukari keda mada ena siga levu nikua na kena tauyavu na tabana ni vosa, koya na kena inaki me tabaka na ivolavosa vakaviti. Kila qai mai sevu na yabaki 2007, mai sevutaka na turaga peresitedi na Tui Vuda sa bale. Mani sevu na 2007, ena dua na yabaki ki muri, 2006 se 2005, a tauyavu kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Ia, ena 1974, a kena inaki ga me tabaka na ivolavosa vakaviti. Da kila raraba toka na dictionary. E 24,573 na vosa sa toka e loma na gauna oqo. Vakayagataki vakalevu na noda veikoronivuli. Ia, ena 2005 a qai mai tekivu kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku. Me vaka ni noda, ni o keda na iTaukei e sema vata na kena vosa kei na kena itovo e tiko na vanua e matanataki kina. A qai sagai me na kena ituvatuva ena rai ni tabacakacaka iTaukei kei na kena matabose. Me sagai me vakasokomuni mada na keda itukutuku, ni levu sara na keda itukutuku era dewa igusutaki ga. So e lagati na kena meke, e buli beka na kena serekali. Era sega sara ni bau vakaivolataki tu, e tu na noda veivanua turaga e Viti. E na vu ni kena tauyavu na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku mai na gauna ya me yacova na gauna oqo. Ena gauna sara ga oqo Pio, a qaravi tiko kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku ena loma ni yasana o Nadroga kei Navosa. Sa ika-13 yasana. Vinaka vakalevu. Totoka, vinaka vakalevu sara Laitia. Ia, na Keiasi, au vakabauta ni o ni bau lewe tale ga ni lakolako ka na veivanua eso dou gole tiko kina. Ni o ni vakadeuca vakamalua na lewe ni nomudou, na veika eso dou laki vakadeuca mai vei ira na lewe ni vanua. A cava na kena dou raica ni tautauvata kece mai na veiyasana Turaga e 14 na vanua dou gole kina, ka mada na meke se na vakataki noda itovo vakavanua, se na kena sa yali, na kena ko e tiko. Ka mada na vucu ni vanua, dua na kena ivakaraitaki. Ni o vakaraica vakamalua e vei na vanua e tautauvata kece kina na veika dou laki vakasokomuna mai. Vinaka Pio, ena ulutaga qori ni vucu na kena maroroi ni tukutuku ni vanua. Na veivanua kece keitou gole kina mai na 13 na yasana sa sokomuni mai na kena itukutuku, e sega ni dua e tautauvata na kena vucu. Duidui na vanua, duidui na vucu, se ra lagataka tiko na kena, na vucu era taukena na veivanua. E sega sara ga ni dua au via vakaraitaka eke ni tautauvata. Totoka. Kevaka e via tautauvata, ia ena via soli beka vakavanua se na nodra kerekere beka e dua na vanua mai na dua tale na yasana. Vaka beka i Tailevu ratou kerekere i Vanua Levu me ratou lai lagataka na vucu ya, sa lai dewa sara mai Meke. Ena veisolisoli ga, ena sega ni rawa ni dua e tautauvata mai na veiyasana taucoko keitou sa goleva tiko mai qo. Totoka, totoka na ivakamacala vei kemuni na lewe ni vanua ni vakarorogo tiko mai, namaki tale tiko mai na saravi tiko na FBC TV. Au dolava saka tiko na talevoni 322 900 kei na 322 901. 773 900 kei na 773 2901. Kevaka e dua na vakatataro, au sa tiko noqu vulagi me rau na saumi taro ena vuku ni tikina qoka, ena vuku ni nodratou vakasokomuni tukutuku. Vakabibi ena veika o ni gadreva mo ni kila kei na veika eso rawa ni o ni na cau mai kina me na mai vinaka cake kina na nodratou gaunisala ni vakasokomuni tukutuku. De mani so beka na tikina eratou sega ni yacova yani ena vuku ni nodratou vakasaqaqara ena kena vakasokomuni tukutuku, e rawa ni o ni na veivuke mai kina. 322 900, 322 901, 773 900 kei na 773 901. Ena siga levu nikua. Vinaka Laitia, baleta ni dou sa sikova e vica na yasana na noda vanua. Me yaco mai na gauna qoka, dou sa tiko na nomudou matatimi mai Sigatoka. Me vaka na kena kila rawa. Mai na lewe 14 na yasana ya, e vica sa ra laki lako curumi oti, dou sa veiqaravi oti kina. Me yaco mai na kena, ena siga nikua. Na vakalevu Pio, ena gauna mada ga qo au sa vakamacalataka oti ni 13 yasana, e? 13 yasana. 13 yasana. Vo toka beka ga qo na ika14 ni yasana ya na yasana o Ba. Mai na kena curumi na veikoro, e sokomuni na kena itukutuku, sikovi na kena veiyavu makawa, e vakasokomuni na kena meke, na cakacaka ni liga, na veivakatakilakila eso. Me vaka beka tale ga na kakana vakaviti, kena iwalewale, kena icakacaka. Ena gauna oqo sa via udolu vakacaca na veika e sokomuni rawa mai ena gauna oqo. Ia, na itukutuku e sokomuni, e sega ni baleta na matanitu se na tabacakacaka iTaukei, e baleti ira na itaukei ni tukutuku. Ia na kena yavu dei e dabe tiko kina na tabacakacaka na iTaukei na gauna oqo. Kena sagai me maroroi e dua na itukutuku oqo me baleti ira na kena kawa. De mani dua na gauna sa na yali o ira era bula na gauna oqo, sa rawa ni tu na ivola oqo me baleti ira. Kiasi, na vakalevu sara Laitia. Kiasi, dua na dredre o sotava ena nomudou wavoki tiko na veiyasana ni nomudou veiqaravi. O sotava eso na dredre, se so na dredre o raica ka vakailatilatitaka tiko na nomudou sasaga yani mo dou kila na kena vakadeuci vakamalua na itukutuku e tu me baleta na veivanua eso dou gole tiko kina. Na ka Pio, na noqu vakadidike mada o yau. E levu dina na dredre dau sotavi na kena qaravi na vakasokomuni tukutuku. Dua mada ga na dredre levu e dau sotavi. Matai na nodra tukuna tiko na lewe ni vanua sa bera na kena gole tiko ena tabana me kena lai vakasokomuni mai na itukutuku. Ni levu vei ira na noda qase ra sa leqa, sega ni mani vakadewataki tu na itukutuku ni vanua vei ira na kawa bula ni ira na kena kawa. Qo vaka na itukutuku ni vanua, na vanua era veidewayaki mai kina na dua na lewe ni yavusa se dua na lewe ni mataqali. Ia dua na bolebole levu se keitou dau tukuna me ya me bolebole, sega ni dredre. Levu tale tu au kila o Laitia e rawa ni vakamacala sara kina vakalevu ena tikina ya. Totoka, vinaka vakalevu sara, Keyasi. Ia, noda vulagi tiko na siga nikua Keyasi Vatonitawake vata kei Laitia Sinikuraciri. Rau mai noda vulagi tiko vakabibi ena kena vakadeuci vakamalua na itukutuku ena kena vakasokomuni. Me baleta tiko ga ira noda kawa ni siga ni mataka, ka ra sa laki curuma e vica na veiyasana ena noda turaga e 14 na noda vanua. Sa qai vakauta beka ga na yasana o Ba. Da kalougata vakalevu vei kemuni na lewe ni vanua, rawa ni vakatataro tiko mai na siga levu nikua, rau tu vaka mai na saumi taro ena siga levu edaidai. Dua mada cegu lekaleka, namaka tiko na kena ikuri ena dua na gauna lekaleka mai qo. Ia vinaka, mai tomani tale tiko noda ikarua ni wasewase ni noda gauna qoka ena noda gauna vakamacawa. Qo na iwase ni gauna ni Vakekeli. Me vaka au kaya tiko ni rau mai tiko na noda vulagi, e Laitia Sinikuraciri, Keyasi Vatonitawake mai na tabacakacaka iTaukei, ka qara vakatabakidua na vosa kei na noda itovo se noda ivakarau vakavanua. Ni bera ni tekivu noda tou veitalanoa, e dua na wekada sa toka na mona talevoni, de vinaka meda rogoca mada na taro ya. Ni bula vinaka, bula vinaka kemuni. Ia, ni sa bula vinaka saka. Dau ni veiqaravi. Au vakabula tale ga vei rau na turaga, marama. Tabana ni tabacakacaka iTaukei. Na ulutaga e tarai koto nikua. Au via vakaraitaka. Au a cabe ena nodratou valenivolavola ena 2015. Ena gauna yaco mai kina e Viti na turaga mai Malaysia, koya tavaki kina na yasana saka o Tailevu me veiqaravi na qaravi vakaturaga. Au a gole yani, au veiraici iratou na turaga, tou veiqaravi ena tabana ni vosa kei na itovo. Au a qai lai biu ena valenivolavola na vanua era dau basei kina na veika baleta na noda bula tamusuka na kawa iTaukei. E vica na ka bibi au a lai wasea vei iratou. Tamusuka yani ni o yau au kawa ni gusu ni vosa ni turaga kei na vanua. Au a lai kerea vei iratou na veika a soli kina noqu bula. Au sa vakatetea tiko, kau vakaraitaka tiko na dodonu ni noda maroroya na noda itovo me vakaliuci ka rerevaki na Kalou, ni sa i koya ga ena kauta lesu tale mai ka vakavurea na veika me na kauta mai na vinaka ni noda bula tamusuka yani na kawa iTaukei. Matai ni ka au a lai kerea me nanumi na isolisoli cecere mai lagi, sa i koya na itovo, na vosa kei na isulu. Ia, vinaka vakalevu sara kemuni, ena vuku ga ni noda iulutaga ena sigalevu nikua, e dua na nomuni taro, o ni taro tiko vei rau na noda vulagi ena sigalevu nikua? Ia, au vinakata ga meu tukuna na veivakararamataki me ra tauri na veiliutaki tamusuka yani na veidelaniyavu turaga e Viti, me ra tauri o ira na veiliutaki, o ira na sucu turaga, me kakua ni ra valiuci na bula vakailavo se rawa ka vakavuli, koya sa yaco tu kina na beci kei na veivakawaletaki na noda itovo vakavanua. Kei na levu. Vinaka vakalevu sara nomuni itavi ena sigalevu nikua, baleta ni dua na nanuma toka ya, ena siga soti ni na da sema kina, vakabibi ni nona nanuma tiko ga e dua ga na nona rai kei na nona dodonu. E donu vinaka tiko na vuku ni nona sema toka mai na sigalevu nikua. Vinaka vakalevu sara nomuni vakaitavi toka mai. Vinaka, Laitia, baleta ni daru tomana tale mada, na daru muri mawetaka tale mada na ulutaga au taroga tiko. Ena vuku ni dredre dau dau sotava ena gauna dau gole yani kina vei ira na lewe ni vanua. Dau laki bula veimaliwai. Sa dua na ka bibi oqo na vosa. Na nodaru veitalanoa, na duidui vosa e tiko mai sena kadua kei na sena kadua. Kei na veidredre tale eso e tikitiki ni nomudou cakacaka. De dua mada mo ni na wasea na tikina. Vinaka vakalevu Pio, na gauna keitou dau qarava kina na cakacaka ni vakasokomuni tukutuku ena veikoro. Kila ni a sa vakamacalataka na itokani na bolebole. E vica na bolebole e tiko me vaka na, ena vuqa na gauna keitou dau gole yani, dau tu eso era dau lomatarotarotaka na kena soli mai na itukutuku. Vakabibi ni soli ni tukutuku e dau vakawa ga. E yaco na gauna sa mai sini vakadewataki na itukutuku. Tou sa dau gole yani ra qai dau lomatarotarotaka se na i vei na vanua na lai maroroi kina. Ena lai vakayagataki na itukutuku se sega. Keitou qai dau veivakadeitaki na itukutuku oqo e lai maroroi me baleti kemuni. E so na bolebole e tiko ena gauna sara ga oqo. Ia, ena vuku ni vosa, na vuku ni vosa, au kila ni levu na gauna e sini dau, e duidui na vosa ni veivanua. Kila ni via 300 vakacaca tu beka na vosa ni vanua i Viti na gauna oqo. Dau vuqa ga na gauna keitou dau vakayagataka ga na vosa vakaviti raraba me keitou rawa ni dau veitalanoa kina kei ira na tiko mai na koro. Ia, na gauna ni katokatoni keitou sa dau katona na itukutuku. Dau kerei ga vei ira me ra vosa ga mai vakanakoro ena nodra vosa ni vanua dina, ena nodra vosa ni sucu. Me rawa ni katoni maroroi. Kena ibalebale ena yabaki oqo 2016, kevaka qai rogoci na itukutuku ena 2040, na vosa vata ena rogoci tiko ni a vosa vakanakoro o koya, se vosa ni sucu. Ena yabaki oqo, ena gauna e katoni kina na itukutuku. Vinaka vakalevu sara, 32209 kei na 3220901. 7732900 kei na 7732901. Ena vuku ni nomuni vakanananu vei kemuni na lewe ni vanua ni vakarorogo tiko mai na sigalevu nikua ena Radio Fiji One. Noda vulagi tiko ena tabacakacaka mai na tabacakacaka ni vosa kei na noda itovo, na kena maroroi kei na kena laki vakadeuci ka vakasokomuni vakamalua ena veiyasana turaga e 14 na noda vanua. Ena siga nikua. Kiasi, ena nomuni wavoki tiko vei ira na lewe ni vanua, nomuni veimaliwai vata kei ira na lewe ni vanua, dua na cava soti o ni tubu kina o kemuni vakacakacaka ena veika se na itukutuku era solia vei kemuni, se so beka na itukutuku ni kidacalataka, o ni nanuma ni wasea vei ira na lewe ni vanua, ka lauti kemuni vakalevu ena gauna o ni vakasokomuni tiko na itukutuku ena veivanua duidui eso ni sa gole tiko kina? Vinaka Pio. Na noda veitalevi tiko na veidelaniyavu e dua na ka na Na vuku iTaukei e tu vei ira na lewe ni vanua kei na veivanua e sa sokomuni tiko mai kina na itukutuku. Qo so na vuku iTaukei me vaka na veicakacaka ni liga era kilai tani kina veivanua, na icakacaka ni kakana. Me vaka vei iratou mai na noqu naita mai Rewa, na kena nodratou dau vakarautaka na cakacaka ni rourou vakautona. E sa talei na noda raica, qai na kena ikanakana e sa duatani sara ga me ra tara ga o ira. Au via vakaraitaka tiko ga na vuku iTaukei e vutuniyau tu kina na noda veidelaniyavu vakaturaga. Na cakacaka ni liga eso, e warai ni voli vakailavo na kena gacagaca ni veiqaravi. Na vutuniyau ni kila ka iTaukei me baleta na wai vakaviti. Na veika ga na itovo e vakasulumi keda kina na Kalou, era kila tu na noda na veivanua ra tu qo e Viti, ko lai vakasokomuni tiko mai kina na kena itukutuku. Ko e matalia e talei tiko kina vei keitou na kena qaravi tiko me ra mai maroroi, me baleti ira tiko ga na kena kawa ena veisiga ni mataka. Totoka, vinaka vakalevu sara Kiasi. Laitia, kevaka e na mani basika mai eso vei ira na wekada sa laki vakasokomuni oti na itukutuku, ka mada vei iratou na wekada mai na Yatu Lau. Kevaka era gadreva e dua na kena ilavelave, e vuqa vei ira na taroga tiko se maroroi vakacava, dua na tikina era dau kauwai tiko kina vakalevu. A cava na kena iwalewale dau mai maroroi kina itukutuku? Na kena iwalewale cava era dau solia lesu vei ira na lewe ni vanua me ra kila, o, qo na itukutuku mai vei keitou, sa suka lesu tale mai vei keitou. De dua nomuni vakamacala tikina. Vinaka vakalevu Pio, ena kena sokomuni na itukutuku, ena gauna mada ga oqo e qaravi tiko kina na cakacaka ni kena vakadeitaki tale itukutuku. Kena ibalebale na gauna e sokomuni mai kina itukutuku, e tiko ratou na kena vakailesilesi me ratou mai rogoca. Rogoca, ratou taipataka na itukutuku. Na kena vosa. Rogoci, kevaka e vosa vakarewa se vosa vakanadroga, e volai sara na kena ivolavolai vakanadroga. Sa qai maroroi na kena sova ni itukutuku. Na itukutuku ya sa qai sagai me kau lesu tale vei ira na lewe ni vanua me ra vakadeitaka ni qo na itukutuku a sokomuni. Na gauna oqo a qaravi kina na loma ni yasana o Tailevu, sa qaravi tiko kina na gauna oqo na kena sokomuni oti mai, lai vakadeitaki, sa qai mai maroroi ena loma ni valenivolavola. Ia, ena gauna mada ga oqo kevaka e sagai me muri lesu tale na kena itukutuku me vakadeitaki, kevaka e so na lewe ni vanua era sasaga me mai so na nodra ilavelave. E tiko na kedra ituvatuva, e rawa ni ra gole mai valenivolavola, keimami mai veitalanoa me yacova sara mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu sara, totoka na kena, e dua na mada e dua na talevoni qoka, ni bera ni da qai saumi tale tiko ni oti na ikarua ni noda iwasewase. Ni bula, ni bula vinaka kemuni? Isa, dou bula veiwekani. Ni bula, ni bula. Qai dola walesi tiko ga qo, rogoca tiko ga na nona vakamacala na turaga vulagi. E dua na taro, nodratou lako wavoki tiko, o dou vakananuma tiko na kena dau meketaki na yaqona vakaturaga. Na veivanua dou lako tiko kina sa bau so na vanua e sa yali kina na meke oqo, se ra sagata me ra vakabulabulataka na sere ni yaqona ena veivanua eso ka dau kilai tani kina na vanua nodra sere ni yaqona. Kena levu. Vinaka vakalevu sara, totoka na taro ena siga levu nikua, eda na qai taleva na kena isau ni oti na dua na noda cegu lekaleka ena iwase ni gauna ni noda Vakekeli ena siga levu nikua. Ia vinaka, tomani tale na noda iwase ni gauna ni Vakekeli ena siga levu nikua. Tou na taleva mada na isau ni taro ya. Vakabauta Laitia, de dua mada nomuni vakanananu se dua na nomuni veiwasei na tikina ya. Vakabibi na kena dau seretaki na yaqona vakaturaga, e. Vuqa na gauna sa dau laki yali yani. Ka rairai dau vagauna na kena dau vakayacori. De, ena veika dau laki sotava. Me vaka o taroga tiko eso na malumalumu dau lako curuma ena vuku ni veika vaqo, rairai tikitiki na nodratou malumalumu na noda ivakarau vakavanua. Ena nomuni veisiko wavoki tiko, de dua na mada nomuni vakamacala na vu ni taro gole tiko mai. Vinaka vakalevu Pio, ena vuku tale ga ni meke ni yaqona. Au kila ni o Viti taudua beka ga e dau qarava na kena meketaki na yaqona vakaturaga. Na veivanua ena Pasifika era qarava na yaqona era gunuva. Sega ga ni meketaki. Sega. O Viti taudua ga e meketaki na kena yaqona. Ena vuku ni vakatataro e vagolei mai vei keirau na siga levu nikua. Kila na vuqa na vanua keitou vakalakova, e levu e sa yali na kena meke. Meke ni yaqona. Sa yali, so na gauna keitou sa dau lai dabe, Tou vakamacalataka na inaki ni vakasokomuni tukutuku. Sa qai sagai me vakilai tale mada na veiqaqa ni meke. So na gauna era dau dabe na gauna ni vakasigalevu, so na gauna ni oti na vakayakavi, ra qai dau saga me vakasukai lesu mai na kila ka ni meke ni yaqona se nodra meke ga era kila tu na veigauna. Ia, e sini bera ga sa dau cariba mai na kila ka qo. Baleta beka ga ni da kena dra, eda kawa ni dau meke. E dina ni ra sa yali yani o ira na kena daunivucu. E tu vei keda na isolisoli qo. E baleta beka ga ni da sa doka na veivuku vulagi eso. Da sa beca na noda meke vakavanua e tu ena noda veikoro. Keitou sa dau veivoqi tu ga vei ira na noda era tu na noda veikoro, me ra vakabulabulataka ni qo e dua na iyau vakavanua, e noda iyau. E sega ni noda iyau na ilavo, e noda iyau na veimeke eso, na kena vosa. E ni tukuni na meke, eda raqataka ni qo e noda. Na iTaukei. Na vale. Totoka, Laitia. Yes, dua nomuni vakamacala tikina. Me vaka ga vakamacalataka o Laitia. O yau via vakamacalataka tale ga na so na gauna keitou dau gole yani na veiqaravi vakavanua me dau kerei me tarogi na taro ya. Ni dau caka na ituvatuva ni veiqaravi vakavanua, dau dau meketaka na yaqona. So ra dau tukuna, io, meketaki sa sega ni matata. Tou sa qai dau saga me keitou vakadeuci ira tale. Ra ni dau tovolea mada. Na gauna me ra saga me caka tu ga na iwalewale ni noda dau veitalanoa, losi tu mada ga na yaqona tu veitalanoa tu. So vei ira sa dau qai vavakasama tu, qiri tu mada ga na kena lali. Oti ya na gauna ga qiri kina na kena lali, e sa qai vaka e lesu tale mai vei ira na qaqa ni meke, sa ra qai dau reitayaloyalotaka tale se cava a dau caka ena dua na gauna. Era raica o ira, rairai se ra gone lalai beka. Sa ra qai vaka me ra kila tale mai ni dau caka dina na itovo i nodra vanua. So na gauna keitou sa suka tale mai kina me sa oti na veiqaravi. Sa keitou vakadeitaka ni o ira sa kila tale na ivakarau ya ni kena meketaki na yaqona. E so ga na vanua era dau meketaka, so na vanua e warai. Totoka, butu ni taumataura mata saka tiko na ivakamacala ena sigalevu nikua. Ka butu na kuruseta tiko na noda vanua na veivakanananu eso vakabibi ena kena vakalesui tale tiko vei keda. Na cava e tikitiki na noda bula ni veisiga, e vakabibi na noda ivakarau. Dou sa na kila na kena bibi, na kena vakasobu tiko eso na itukutuku eso. Laitia, au taro mada ga se sa bau raica eso na itovo, eso na itovo, na levu na noda itovo na gauna qo sa yali sara ga. Ni da vakatautauvatataka vakabibi ena kena curu tu mai o ira na vulagi saravanua, ka ra mai veisautaka vakalevu sara ga moica na veika e dau vakayacori dina kina, kei na kena vakayagataki na noda ivakarau vakavanua me gaunisala ni noda rawa ka vakailavo. Dua mada nomuni, a cava nomuni rai ena vu ni tikina e yavutaki ena nomudou vakadidike ena vu ni veisau sa lako curuma tiko na gauna oqo? Na vakalevu, Pio, na veisau eda na sini rawa ni tarova. Sa gole mai na veisau, sa yaco na veisau, na sini rawa ni tarova, sa na tu ga vei keda na digidigi. Keda na iTaukei na kena maroroi. Au kila ni so na vanua sa ivurevure ni lavo na veika eso era kilai kina me vaka na meke. Sa vakayacori na veiotela. Era sa yadravi na vulagi saravanua ena kena colati na iwau ena noda veiotela. E liu beka era dau yadravi na noda turaga. Ena gauna oqo sa ra yadravi na vulagi saravanua. Era yaco mai na noda veiotela. Ia, eda na sini rawa ni tarova na veisau me yacova mai na gauna oqo. Ia na ka ga keitou dau vakabibitaka tiko na itovo. E vuqa sara na itovo era sa yali. Me vaka beka na vakatilou se cava na kena itukutuku ni da rawa ni kila. Kena ivakavakadewa. Ena gauna oqo e levu sara na itovo vulagi e tu na noda veikoro, era dau kaya na eso na bui ni gone ni keitou gole na veikoro. Na gauna i liu e dau vaqo. Na gauna oqo sa yali. Ia, na veitataunaki tou qai dau qarava toka ga, ena vakatau ga vei ira ni itovo e nodra na vanua. E sega ni nona na matanitu. E taukeni vakavanua na itovo. Sa nodra ga o ira na lewe ni vanua ya na kena vakabulabulataki me yacova mai na tiki ni gauna oqo. Ke sini da raica na duidui kei na veika e yaco tiko na ka mada dua na kena ivakaraitaki. So era dau vodo se loma ni veikoro. Noda veikoro vakaviti e dua na ka e vakatabui. Ka dau caka na veikaraci. Ni dua e vodo se dua beka e vakaisala yani. Se o ira beka na marama ni ra vakatalusa leleka mada. Da ka mada eso na kena ivakatakilakila se dua na kena vakanananu. Se so na kena ivakaraitaki. E dau caka na veikaraci. A cava nomuni rai ena vuku ni veiliutaki ena loma ni dua na itikotiko? Ni vakatautauvatataki na gauna e liu me yacova na gauna qoka. Vakabibi ena yabaki ni bula da sa tiko kina ena gauna qoka, ena vuku ni nomudou vakadidike. Na kena bibi na noda itovo, na kena maroroi vei ira e dodonu me ra yadrava na noda itovo, ena kena vakabibitaki mai na gauna e liu qai vakatautauvatataki na gauna nikua. Yavutaki ena nomudou vakadidike, ena nomudou wavoki tiko ena veiyasana e Viti. Vinaka Pio, ena vuku ni taro qori, na kena qaravi tiko mada ga na vakadidike, nodra na kena sagai me dau rokovi na koro mai na tabu ni vakaisala, na vakaisulu leleka vei ira na marama, na colacola beka. E dua na itovo qori e sa laurai dina ni sa luluqa dina ena veikoro. E levu na veikoro era yawa mai na veikoro vakavalagi, era se maroroya vinaka tu na itovo ya. E tiko e so e nodra itavi vakavanua me ra dau qarava na kena maroroi, rokovi na loma ni koro. Vakabibi vei ira na bati. O ira na bati, Pio, e nodra itavi me ra dau taqomaka, ra dau maroroya na itikotiko vakaturaga. E nodra itavi tale ga o ira me ra raica na veika e malewa, e sega ni dodonu me caka tiko ena loma ni dua na koro, me ra qai vakadodonutaka. Sa lutu makawa na iwau ni veikanikani. Sa nodra itavi sara tu mada ga o ira na bati na gauna oqo me ra raica na veika vaya era sa malewa. E rawa sara ga ni ra na karaci ira na dau kaci bale mai na vale, dua na vale ki na dua tale. So era dau karakara levu tu se ra vakatagirei tiko Domoilevu ko sa qaravi tu na gauna oqo. O vei au mada au nanuma ena mai na tabana ni vosa na kena maroroi tiko na itovo ya. Qo e dua na itavi e dodonu me ra sa nodra itavi sara mada ga na bati. Na kena yadravi tiko na veitovo malewa eso me rokovi tiko kina na veidokadokai kei na kena rokovi na e dua na loma ni koro. Ia vinaka, baleta ni taboki keda koso na gauna ena vuku ni wase ni gauna qoka, nanuma me dua mada na cegu lekaleka, totoka na ivakamacala vei kemuni dau vakarorogo lesi, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na sigalevu nikua, 3220900 kei na 3220901, 7732900 kei na 7732901. Dua mada na cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale tiko na noda iwase ni gauna ni Vakekeli ena sigalevu nikua. Ia vinaka ni tomani tale tiko na noda gauna ni Vakekeli, au nuitaka ni marautaki tiko na veiulutaga eso keitou sa veitalanoa tiko kina, vakabibi ena kena bolei tiko vakalevu sara na noda vakatulewa. Ka na tarai kemuni vakalevu sara tiko na lewe ni vanua, vakabibi vei keda na iTaukei, na ulutaga eda veitalanoa tiko kina ena sigalevu nikua se na yakavi edaidai. Dua na wekada toka na nomuni talevoni, de vinaka meda rogoca mada na taro ena sigalevu nikua. Ni bula vinaka. Ni sa bula. A raica tale beka na wekada ya ena sigalevu edaidai. Laitia, baleta ni tiko na noda itutu vakavanua. Ka levu na gauna dau sega tu ni matata vei keda na noda itutu vakavanua kei na kena itavi. Ena nomudou vakadidike, ka mada na itutu vakamatanivanua. Me ra kila na lewe ni vanua ni o yau au matanivanua kei na noqu itavi e tu meu kila. Ena nomudou vakadidike, a cava na kena revurevu vei ira na lewe ni vanua ena veivanua eso dou sa gole mai kina? Vinaka vakalevu Pio, ena vuku ni itutu vakavanua au kila ni matata tu vei keda na itutu vakavanua ena veiyasai Viti taucoko. Kila ni mai na turaga me lai yacova sara na gonedau kei na kena itavi vakavanua. Au kaya ni itutu vakamatanivanua ena gauna oqo e sa kilai tu beka ga na itutu ena kena matanataki. Kilai tu beka ga vakavosa, e? Na kena matanataki ga e a tale ga e dua na bolebole levu vei keda me matanataki. I vei na vanua me vakayagataki kina, i vei na vanua meu vosa kina, i vei na vanua meu yala kina ena noda veikoro. Na tabacakacaka iTaukei Pio, se na tabana ni vosa, koya e sasaga ga me uturaka na kena buka. E sega ni tu na kaukauwa vei keitou me keitou vakaukauwataka, dou vaqo, qo me vaqo na nomudou itavi. E tiko sara ga vei keda me vaka ga niu a sa vakamacalataka oti, eda kena dra. Ni qai dua e sucu mai, sa tu vata na kena dra. Keitou rawa ni vakadinadinataka na vuqa sara na vanua ni ena veitaba ni cakacaka vakamatanitu. Kevaka ni na dau rogoca ni so e dau vosa matata, matau, ni na dau tarogi na nodra itutu vakavanua, oi, qori e kawa ni matanivanua. Kevaka e so e dau tuvatuva ka matau, oi, qori e kawa ni bete. Kevaka e so era dau veiliutaki, e malua na nodra ivakaro ni veiliutaki, ni qai dau tarogi vakamalua na cava na nona itutu, qori e kawa turaga. Eda sucu vata ka mai na dra qo, ia sa vo wale ga vei keda meda vakayadrata tale mada na dra qo ena veivanua ni cakacaka. Kevaka eda cakacaka, vakabibi ena noda veikoro, na vanua sara ga e tu kina na noda university na iTaukei na gauna qo. Dua na wekada toka na talevoni, ni bula, de se toka mai na gauna qo, ni bula vinaka kemuni. Io, bula vinaka mai Valewalesi, au vakavinavinaka na ulutaga qaravi tiko na siga levu nikua. Rogorogo vinaka, kila ni o keda iTaukei sa tu na noda itovo, noda ivalavala. Eda sucu ka mai ka da vakavulici kina. Au a lako ena noqu koro ni vasu ena 2009. Au e lai raica sara ga e yagoqu. Niu raica na itovo, na kena ivalavala. Vakaisala e sa lako sara tu ga e loma ni koro. Vulagi vakalewa no vakamalua. Au kaya vei iratou a vugoqu. Eratou sa sega ni kaya tale ga kina e dua ka. E sakasaka ni da raica. Baleta ni a sega ga na noda itovo se na noda ivalavala. Vinaka vakalevu. Totoka, vinaka vakalevu sara na vuku ni cau ena siga levu nikua, dua tikina tou sa veitalanoa toka kina, na vuku ni vakaisala, so ra dau vodo se beka, so ra kana colacola. E sega ni vou na mataqali kena vaka oya, ena bula ni veisau da lako curuma, da sa basika kina so na mataqali itovo vou ka da sa laki butaka o itovo, ivakarau ka da sa laki vakadadamuria. Sa tevu me yali kina vakamalua ena gauna qoka. Laitia, au tara mada ga se cava nomuni rai ena kena iwali me na wali kina na kena ya. Dou sa laki vakasokomuna mai na itukutuku. Dou sa laki kerea mai eso na itukutuku me mai maroroi. Io, ena nomudou vakadidike dou sa raica kina, wasewase kina na kena o koya e vinaka, na kena o koya e ca, na malumalumu e laurai. Na vosoti na gaunisala dou rawa ni veivuke kina vei ira na lewe ni vanua me wali kina eso na malumalumu sa tiko rawa. Me vaka na kena e tukuna toka mai na wekaqu mai Ba ya. Sa sega sara ni vosa rawa ni raica na vakaisala e loma ni koro. Dua na ka e vakauiui mata, e sukunu na yago ni raica. Baleta ga ni sega ni tiki ni noda bula vakaitaukei, se vakaevei? Se cava mada nomuni vakasama kei na vakatutu na tikina? Dina sara, Pio, kila ni e tu vei keda na kena dra, e? Kevaka eda na vakayadrata ni na dau vosa ena kena gauna. Kevaka keitou dau raica vakalevu, kevaka sa rawa vei ira na vulagi saravanua, se so beka na wekada eda sa mai lewe ni vanua e Viti, me ra gole yani na veikoro, era luvata beka na nodra ivava, se era vakaisulu vakatoga ni ra curuma na noda veikoro, kevaka sa rawa ni ra rokova ya, qai vakaevei, io, keda na itaukei ni koro. Ni da sa sega ni rokova mada ga na noda koro. E dua na taro levu, kila ni tu tale ga na kena bolebole. Eda rawa ni dui sauma ga o keda na iTaukei. Kevaka sa rawa vei ira me ra rokovi keda, qai vakaevei o keda na itaukei ni veikoro. Ia na veitukutuku eso e sokumuni. Keitou mai mamaroi ga ni tukutuku. Mamaroi ga ni tukutuku. Tou dau vakadewataka tiko ni tukutuku e sokumuni e mai vakaivolataki ena ivola e ka mate. E ka bula na nodra veitalanoa na veisiga, era vosa ni cala e dua na ka. E na yavu kaukauwa taudua ni rawa ni ra veitalanoataka na veisiga. Ena suka lesu ga ena nodra loma ni vuvale. Kevaka me ra veitalanoataka, veitalanoataka vakavuvale, vakaitokatoka, vakamataqali, lai yaco sara ina vanua. Me vaka ni tovo, kevaka e vaka e so e sabalia beka na nona itovo, ena rogo cake na vanua. Ena sega ni rogo cake na vuvale, rogo ca sara cake na vanua. Da raica ga na itovo eratou lai matanataka na noda cauravou. Da mai raqataka o keda qo. Ia ni sa lai vakaraitaki ena matana levu, sa raica o vuravura. Qai vakaevei o keda na itaukei ni vanua me da na vakabulabulataka tiko na itovo qo. Totoka, totoka. Dua na wekada toka mai na talevoni. Ni bula, ni bula vinaka kemuni. Bula vinaka Pio. Bula vinaka. Au kerea me dou vosota na domo ni tauvimate-taka tiko. Kevaka eda taura lesu tale mada na ka e tukuna o Keasi baleti ira na vakarorogo, era tarogi yani, era qai tukuna o ira ni sa bera vakalevu na veika eratou nanuma me ratou lai, era lai tarogi kina o ira na lewe ni vanua. E via dina sara ga na ka era kaya o ira na lewe levu, baleta ni sa yali ga yani vakasauri na noda itovo vakaitaukei. Vakabibi tiko oqo na noda sa tomitomi dina vakatotolo keda na iTaukei vei ira na vulagi. Sa Sa vaka me beci kina na noda itovo vakavanua. E levu sara na ka e tu. Dua na kena tikina lekaleka wale mada ga au na tukuna, era na rogoca o ira na marama era dau vakayagataka na iri. I liu, keimami ni se keimami qai tubu mai na iri, keimami sega ni dau vakayagataka, keimami dau raica ga vei ira na marama ni ra dau vakayagataka na iri. Ia ena gauna oqo da qai raica na marama kece ga sa vakayagataka na iri. Taube ni tavoi, keimami na gauna ya sega ni dau kilai na taube tavoi o keimami na lewe ni vanua. Era dau taube ni tavoi ga o ira na marama. Levu na mataqali ka vaya. Dua na mataqali qo, Pio, sa tiko ena gauna qo. Kena totolo sara na kena laurai. Oya na noda vakamatailoilo. Vakalevu vei ira na turaga ra vakamatailoilo. Laurai mai na TV. Eda, ia e sega ni tovo vakarakorako vei keda na iTaukei. Era vakarau ni vakayacora ga o ira na turaga. Keda ka dredre meda biuta e dua na vanua, dua na ka i cake vei keda. Ena vanua eda tiko kina, se da lako kina. Baleta na ka kece qo, e nodra itekiteki ga na turaga na marama. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara, Nau, na nomuni cau totoka, gunugunu sui sara vei keda na siga levu nikua. Ia, dua mada na cegu lekaleka ni bera ni da qai sema yani kina iotioti ni noda wasewase ni noda veitalanoa se na veiwasei ena vuku ni noda ulutaga levu, noda ivakarau kei na noda itovo ena kena vakasoumuni mai na tabacakacaka iTaukei ni noda vanua. Ia vinaka ni mai vakacavari tiko na noda wase ni gauna vakarautaki ena noda cucuru ena siga levu nikua. Au vakabauta ni gunugunu sui sara tiko na veika eda talanoataka. Tonatona mata vakalevu sara ni da rogoca. Levu na ka eda kila, eda vulica. Na siga levu nikua da kalougata vakalevu ni rau mai tiko rawa na kena vakailesilesi mai na tabacakacaka ni vosa kei na kena maroroi na itovo kei na kena vakasokomuni. Laitia, me na mai vakacavari mada ga kina na noda gauna qoka. Ia, lesu toka qoka e dua na talevoni, da rogoca mada e dua na talevoni ni bera ni qai. Ni bula, ni bula vinaka kemuni. Hello. Ni bula vinaka. Ia, ni bula. Au kerekere ga, au qiri tiko i Vanua Balavu. Io. E rawa ni dua na kaci ni siga ni. Oi, rairai curu cala mai na wekada ya. Ni bula vinaka, ni sa bula, ni bula vinaka. Bula vinaka, Pio. Ni bula vinaka, ni bula. Au na noqu vakanananu. O keda ko i Viti sa rui rai tu vakalevu na mara veivakatorocaketaki, koya vakasevutaka na noda itovo. Vakayalia na noda itovo. Raica vata, raica vata na matanitu levu o Japani. Marova vinaka tale tu ga na nona itavi, ka dua na matanitu e kilai levu e vuravura. Na cakacaka ni veivakatorocaketaki kei na buli ya. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara nomuni sema toka mai na gauna qoka. Dua tale mada na talevoni, ni bula vinaka, ni bula. Io. Baci bula vinaka tale mai Valiwalesi, rogorogo vinaka tiko na ivakamacala. Ivakarau ni bula ga da kilai kina iTaukei, na kena itovo, kena ivalavala. Eda sucuka mai. So ra sa kaya tiko sa gauna vou, sa gauna ni veisau. Au kila ni noda bula iTaukei na sega ni veisau. Keda ga kevaka da na veisautaka ena veisau. Keda muria tiko ga na ivalavala kei na itovo era bula mai kina na tukada, na tamada ra sa yali. Na dei tiko ga na noda itovo kei na noda ivalavala. Dua mada Ratu Pio. Sulu Tauelu. Au mada au mai vakaraica na, au vakasarava tiko na draki ni bula sa tiko na koro. E dua e laki sisili sa sulu tauelu sara ga. Laki sisili sa sulu tauelu tale ga mai. Ni keda ga da sa veisautaka tiko e levu na ka baleti keda. Dodonu me yadrayadravi me da muria ga na noda ivakarau ni bula. Ra kilai mai kina ko ira ra sa yali yani vei keda. Keda sa bula tiko nikua sa dodonu me da leti keda tu na noda itovo kei na noda ivalavala. Na levu Ratu Pio. Vakalevu sara na cau ena siga levu nikua. Keiasi, mai cava ga kina noda veitalanoa ena yakavi nikua. Nomuni rai me na vakacavari kina vakalekaleka sara. Vaka ni sa veitomoi keda tiko na gauna. Me vaka na vu ni kena vakasobu na itukutuku, dou sa kila vinaka tiko na veika sa vakayacori tiko. Nomu veitataunaki vei ira na lewe ni vanua ena gauna oqo. Na ka Pio, mai na tabana ni vosa ga, na dua ga na ka au nanuma me tataunaki vei ira na lewe ni vanua, na noda saga me da maroroya tiko ga na veika eda kilai tani kina. Da maroroya, qo e na maroroya au tukuna na kena ibalebale, me da bulataka e veisiga na noda itovo, na ivakavarau vakavanua kece ga e vakavulici mai vei keda mai vale, vakabibi vei keda na gone, na itovo kei na ivakarau vakavanua kece ga e vakavulici mai vale, me da saga me da bulataka tiko. Kena bulataki qo ya e sa maroroi sara tiko ga kina na itovo ni vanua e kilai tani kina e dua na vanua. Vinaka vakalevu sara Kiasi. Ilaitia, rawa ni mai vakauta mada ga na vakanananu ya. Me vaka ni o kila vinaka na nomuni veisiko wavoki tiko, de dua na veivakadeitaki vei ira na lewe ni vanua. Vakabibi ena vuku ni kena vakasobu ni tukutuku vakadeitaki keda. Qo sara ga na gaunisala e rawa ni na veivuke na vale vei keda ena kena maroroi ka tudei na noda yavutu vakaitaukei. Vinaka vakalevu Pio, au kila ni sa na vakarau mai cava tiko na veitalanoa ena siga levu nikua, dua ga na tukutuku ni veivakadeitaki. Au kila ni da sa raica na veika era rawata mai na cauravou. Na vanua eratou sa lai yacova, ivakatagedegede taudua e cake. Ratou lai vakarewataka kina na noda kuila ni matanitu. Kena ikarua, na nodratou vakarewataka na noda itovo, na noda kuila na iTaukei, na kena itovo, na kena ivakarau. Na gauna e liu e dau tukuni tu ena kena ivosavosa, ena gauna oqo eda sa meca ga ni noda itovo na iTaukei. O keda ga na iTaukei da sa kena meca tale. Ia keitou sa dau veitataunaki kevaka e rawa ni vakasukai lesu na veitataunaki na loma ni vuvale, e a taudua na yavu dei kaukauwa ni kena bulataki na noda itovo, vosataki na kena vosa, e rawa ni qai matata kina na noda ilakolako na iTaukei ena veigauna, ena vuku ni kena maroroi e rogo, e rogo vinaka kina na noda vanua. Rairai kena levu ya. Vinaka vakalevu sara, sa na mai cava saka i ke na noda iwase ni gauna ni Vakekeli ena siga levu nikua. Kiasi Tawake, Vata ni Tawake, ka vata tale kina vei Laitia Senikuraciri mai na tabacakacaka ni vosa kei na noda itovo, ka vakarurugi ena tabacakacaka iTaukei, noda vanua kei na noda matanitu. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce saka mada.